Aphrangsi radio karju kedo-an arat aphan Karbi ningkan kimi akardom pajir-iklo. Aningkanvang ta Thangthang achiklo niphai isi arni henlo Karbi ningkan kimi katalon. Labangso arni ke Karbi arat atum aphan isi prekjek arnilo. Atheke Assam along kedo Karbi akhei atum bangso arni ke methang lun barim, kan barim, tomo, jutang jubat lapen katiki kaphejo heihui aphan manpeng pen katalon arnilo. Alir alon arong aje asonsi inglong arit along asonson katiki kechengji aphan Karbi atum arnam arni adak atur aphan cho-ardomsi hirjume chohanglo. Lapen Karbi akhei atum bangso ningkan kimi katalon arni ke asonson kan barim, lun barim, kecho kejun lapen prekjek ajutang jubat akerap pen abangphutin aphan ta ning isipet lapen ning arong pilo. Karbi atum arni kehot ateng pulote Karbi ningkan kimi lake Thangthang achiklo niphai isi arni henlo kechengsi aningkanlo pusi pachethanglo. Karbi akhei aphan isi kenangsot lapen ning arong kachipi arnilo. Kejong arni lapuchot kali. Bonta Karbi akhei atum hako ahut penta phisar phusar, lun, lam, tomo, jutang jubat lapen katiki kaphejo akai pen isi kacherap het asonlo. Karbi akhei aphan ningkan kimi kepudam athepi ke akimi arni kechenglo pusi kroilo. Bangso arni ke kedamtang an akai aphan tengnesi puthot ning kethe, ning arong lapen kechun asai aphan kurvangthu kepajir henlo. Kardom kardi lapen akimi akematha pen henlo rong rup, donrap lapen hemtun isi aphan monsam lapen chanri chanjai kedoji aphan Karbi akhei atum ning aklong pen kroilo. Karbi ningkan kimi lake phisar phusar atum aphan puthot ning pamatha thulonglo. Alanglitum henlo ilitum aphrang bangso apirthe along kevang. Karbi akhei ajutang jubat along ke phisar phusar atum aphan kaiketa man piver. Hako penta phisar phusar atum ke kaike eraiver pusi kroilo. Laso katalon prekjek arni ke ipi epo lapen phisar phusar atum kirim ajutang atengsi abangphutin atum ta rimdunlo. Karbi akhei along kenangsot ne ke katiki kaphejo asai henlo. Penang an ahemtun atum ning kachethe ke inglong arit along asonson katiki pen henlo. Lasonsi inglong asok, jangmelen, kremalu, lapen asonson katiki pensi hemtun isi aphan chelanalo. Inglong arit katiki lake jutang barim akirimlo. Bangso katiki ahut nampi, namdur, pangthaidet aphisi asonson tikipo. Lasonsi elong pen along kaprek chetereksi kai ateng amang tiki thupo. Lahenlo Karbi akhei along jutang barim binonglo. Karbi ningkan kimi lake puthot katiki atum aphan kecheng aningkanlo pusi kroilo. Athema katikiji adim mate alongle langdet pen aphi inglong arit ajo kepanji aphan puthot aning pamatha thulo. Laso apor ahut ke Karbi akhei atum aphan kenangsot neilo. Athema bangso katiki pen henlo hemtun isi lapen Karbi akhei atum aphan kechoji a-an akerap kepi. Laso abotor ahut sok, asonson ahan, han parvo lapen kaprek kaprek tikilo. Karbi ningkan kimi katalon ahut henlo sai klembang atum botor bokan kemesenji aphan, athe keme kelongji aphan lapen katiki kechun pameji aphan pura Arnam angno chongduk cho-ardomsi abangphutin atum ta hirjume chohanglo. Mathadam pamelote Karbi akhei atum plangmena pen kaiketa akacherap thepik pu angtheklo. Karbi ningkan kimi katalon ahut ke abangphutin atum ta ning arong chipilo lapen ning chepangsamlo. Karbi Anglong alongri along kethedung katalon asai dengsi alir alon arong aje asonsi ning arong chipilo. Karbi ningkan kimi kechengsi arni ke Hemphu karkli pensi pangchenglo. Labangso karkli ahut abangphutin atum ta rong rup kemesenji aphan kangthir-et Arnam angno ning aklong pen chongduk cho-ardomlo. Ningkan arjon monsam okpran kemesenji aphan, keso ke-un-e pen kejok kelongji aphan lapen chanri chanjai pen kedodun longji aphan pura Hemphu Mukrang along hirjume chohanglo. Laso akardom kardi akerap pen abangphutin atum ta ning kethe lapen ning isipet dodun longpo pusi kroilo. Lapen anparta kechengsi aningkan arni ke lun lam barim pensi talon pangchenglo. Lasonsi chong kedam, nimso kerung, jutang barim, mirdong prakso, akecho kejun, asonson kapathu kachepate asai heihui denglo. Karkli kaphejo ta isi prekjek mate kemesen ajutang barim akerimlo. Ning isipet akeme a-ot, manpeng lapen angri angdon kedo aputhak than parelo. Bangso karkli kaphejo akardom ahirjume pen kevangji arni aphan mesenpo pusi kroilo. Karbi ningkan kimi arni ke Karbi akhei aphanta puthot pachingrum thulo. Heloving mate prekjam arong rup pen chetongsi talon rapetlo. Laso arni jutang barim alon kedo pindeng sumpot chepindengsi alir alon pedothu muchotlo. Sarlar, sangpimar, riso korjang lapen bihek thihek amumar atum ning arong chipisi talonlo. Armu kedo-o pen kachingrum ke isi khei aphanta kachinghon pedo jakong themuchot. Laso arni ke asonson alam kachethan, kangnek ahanmi, asonson kecho ahormu kachepajir seroi, lapen jakong do-an pen ning cheparonglo. Donrap kethedung asonsi abangphutin atum ta bangso kachetong arni ke chematha seroilo. Karbi ningkan kimi katalon arni ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thedung ajaimek dengsi prekjam havar along pen vangsi talon rapetlo. Bangso katalon arni jutang barim apindeng sumpot chepindengsi ningkan arjon kemesenji aphan aphrangsi Hemphu karkli ahirjume chodenglo. Lapen anparta phisar phusar atum aphan manpeng pen chekimosi ahirjume chohanglo. Laso pen aphi Karbi ningkan kimi ameipi pemansi Karbi Anglong Autonomous Council aman kedo jabang atum pen Karbi ningkan kimi nangkeplang aphurkimo aputhak thanponlo. Jutang jubat, lun barim, lam barim, heihui kerim pame henlo, ilitum akhei kerengverji pu heihui sitame chethan chimung asai denglo. Ningkan kimi amen pen asonson kachepate pedolo. Lasonsi osomar atum aphan arjan kihi, lun barim, lam barim, mirdong prakso, hambi kapathu, kekat kachebai, rosit kachevung, pindeng sumpot kachepate, lapen asonson kachepate asai pedosi ning arong pen talonlo. Lapen anparta rong rup along alir alon pen Karbi ningkan kimi talonlo. Non lirmi akai ahut Karbi ningkan kimi katalon ahut satlang ke-un atum lapen akangtui angdeng kechun atum aphan sitame bangso arni karcho asai denglo. Lason karcho pon ke kacharlibom a-osomar atum aphan aning kaperungji aphansi sai denglo. Lapen anparta la-an sose lo charli ahin anat chepadukrup pen kacharliji aphanta ning pethelo. Karbi Anglong song do-an atum sitame Karbi ningkan kimi katalon ahut alir alon pensi abangphutin atum ta ning arong chipilo. Song atum ahin pen jaimek dengsi kacharli ahin anat kapaphrangdun thekji aphan lo charli atum aphan asonson aning kaperung alamthe chethan chimunglo. Lapen anparta methang akhei ajutang barim kerengverji aphan asonson ajaimek denglo. Lasonsi thong nokbe kekat, ok pran kemesenji aphan sai keklem lapen lun barim, kan barim lapen lun kan amalin heihui jaimek dengsi ning arong pen talonlo. Labangso katalon arni ke methang jutang jubat la-an sose kapachethangji aphanta sai denglo. Kejutsi pirthe adang ningkan kimi katalon anparte Karbi akhei aningkan kimi henlo kenangsot neilo puta Karbi khei kangthim atum kroidamlo. Atheke lake khei aphan jutang jubat katiki karjong akekroi pen ning isipet peplang. Phisar phusar atum aphan aman kipi, plangmena aphan kanghon lapen monsam aputhak pachethanglo. Kedamtang akai kahingno asai an tengnesi puthot ning kimi kachepindengji aphansi Karbi ningkan kimi talonlo. Ningkan arjon kemesenji aphan abangphutin ta kroilo lapen ningthelo. Lasi non lirmi akai apirthe ahut Karbi akhei ajutang barim kaiketa ardi kedover lapen kerengverji aphan Karbi ningkan kimi katalon ahut abangphutin atum ta arnam angno ahirjume chohanglo. Lapu-ansi Karbi ningkan kimi katalon aputhak thihek pen lamjir chethan-ikchotlo. Karbi ningkan kimi akardom puthot nanglitum aphan pajir-iklo.